Amasan, sopi u le naote, nachung uva kipa thu seithei a kaum jal in Pathen kathangvah e. Kanao Sangboi, damlou, dam ding ngaicha hospital a kaum pet in, genthei hahsa akhi jeh in, mun tampi na kichon in thei sot toh min, hitichun sum le pai kihol in, sum le pai holna ding akinei lou phat in, hitichun u le nao eingailu hon social media a eihin thepi in, hiche a kanao damlou he jouse le hiche ana mu jousen neingailutna jal uvin, sum le pai hen lang ahilou le tha le jung hijongle, hiche a neihin kithopi jal uvin, hitichun ama jong lou in mun Dimapur ahilou ahile Guwahati, lou in hospital len dom dom thum le li ana kijon in, hiche chun keima insung genthei hinan kajou pon, ahinla nangma ho, nangho kithopina kachan jal in, hitichun nangho jal in lou in mun ho kijon thei in, akhonna gei hi lai jongle ama jong oldoh thei a, ahilou ahile, hitia chu khatvei dinga lungmong a kaum jal in nachung uva kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Tua hin ama hi operation chu ahi nai hih lai in, eihin kou phat leu kache kit diu hin, hijongle hichan gei tohdoh theina le ahilou ahile chelhahna thei hi keima nei le gou ahipon, sopi u le naote neikithopi hat jal u le ahilou le nangho jal le Pathen lungsetna kachan jal la hichan gei kaphah jal in jong, nangho jal in jong Pathen kathangvah in, chule nangho jouse chunga kakipana kahin phong in ahi. Tubana jong nangho thilpha ibolnauva hi lunglha louhel a, genthei hahsa kithopina jong pan ilah jing diuvin jong kitem kit uvin, chuteng le nangho jal in jong keiman jong Pathen natoh ahilou le thilpha bol hi itobang ham ti hi kahedoh in kamudoh in, hijeh chun nangho jouse chunga avel avel in kipa thu kahin phong in, Pathen kahin thangvah in ahi. Kipa thu sei ding hi atam in, amimal cheh in jong phone in jong, ochenga, ngahkol a kipa thu sei ding jong kanom in, ahinla kajou pon. Phat hichanpi jong chu kipa thu sei ding kanom lheh in, phat akimu lou jeh in, akiboi neo neo jeh chun kipa thu jong kisei thei pon. Ahilou ahile athu a sut tho a hin thei jeng ding jong chu lhing kasah jou lou jeh a chu, hiche video hi hin su a, nangho jouse muntina u le naote, ahilou le nu le pa, pi le pu cheng, sum le pai a, ahilou le taona toh thu a, hiche kanao Sangboi damna ding neingailut nau le hiche naocha nalungset u nangailutna jal uva kiphal tah a sum le pai neihin sekhompi uva, aman jong damna, olna ahin nei jal a, nachung uva kipa thu mol chomcha kahin sei. Seikhel, seilhing lel um a jongle kingaidam uhitin. Tuma bana hiche na thilpha bol ho jouse hi lethuhna keiman imacha kabolpeh kape thei pon. Hijongle ijakai a neipu, ahilou ahile hatchungnung Pathen in keima neikithopi nau khel lama ajat som ajat jan phungvuhna nape tauhen, kakipah e.